Dwi'n ofyn y cathod. Baswn ni'n raddo i weld mice neu rats. Ie, dansio dwi'n meddwl. Dwi'n dansio yn barod. Ie. Soprano. Mae'n dibynnu beth ti'n mynd y cyfer a pwy mynd y cyfer y can. Ond dwi'n teimlo fel, os ti'n sgwennu y can, ti'n teimlo mwy. So, do. Mae'n dibynnu pa curry, fe curry probs. Dwi'n hoffi haf, ond dwi'n hoffi y gaeaf hefyd. So ie, mae'n dibynnu sut ti'n teimlo. Dwi'n hoffi mynd i'r gwlad pwyth, ond dwi'n hoffi bod yn Cymru pan mae'n cold hefyd. Pawb yn gilydd. Dwi'n hoffi bach o caws gyda chilies yn. Yeah, but chocolate. O, mae'n anodd. Mae'n dibynnu pa can dwi'n meddwl. Cwn, dwi'n ofyn y cathod. Baswn ni'n raddo i weld mice neu rats rather than a cat. Just scary. Sgwrs i animal, ti'n meddwl? Well, Cass, I'm just trying to sort this out. Oh yeah, let's have a chat. Come here, love.